Pan ni maw. Pan le. Ka lungsim sunga om khat genkhia ning. Kei pen ama i lungsim sunga a genkhiatte a lep ding maw. I lungsim sung khat ah itna khat hong palhkhia hun khat om hi ci maw. Ei i thuakna khat hong palhkhia hun maw. Nidang a hih lam a nungak hoih mahmah khat ka ngaih khat om ci. Amah pen Haicin ah khualam hong pai kha hi ci. Hong pai ciangin hong kilum letlet, kilum letlet in ah. Kilum let ci ta ciangin ah hun hong bei toto cihna maw. Kum nih vel khit ciangin ah hih mun hong tung hi ci. A kibikte kituattuat tak ciangin ah. Ken hong tel zo keng. A kibik teng kitam dan. Ka bel ka mai zum peuhmah dan. Ka ngaihsutsut ciangin a bel lamdang zong sa pian mai ing. Koici dan a kituat a, a kibik teng kituat kham hiam cih pen thei zo keng. A kibikte kigawm leuleu tak ciangin ah ngaihsunsun thei zo vet lo, koici ding. A genna dan a lawh ngaihna om ta lo. Pai mai un. Ciah lel un. A lai zong kiciamteh ngiat napi in ah. A tua kibik tegel pen kikhen kham teitei ci maw. Bang ci maw ding i duh koi lakah. A lawh ngaihna om nawn ta lo. Kinawt maimang hi ci. A tum a tumin kisat tan hi. Kibik nih. Kibik thum. Kibik thum bekbek hoih hi. Tua hoih teng zong ua lam a kipuak mang hi. Nang kual ba ki-um lai san takin ah khat bekbek hoih hi ci. Kilumlet zetzet lel hi ci. Kilumlet zetzet lel hi ci. Tua dah ciang cin hi. Bye bye.